sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, ain't something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, but like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that body. I'm the top of the top, I can't never take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah, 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 yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah, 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 can't do flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, ain't something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, why they mad at a man like me? I went too crazy. Better take that knee and kiss my ring, cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing, yeah, y'all be lame teams. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's a fact. So I won't worry about a thing, I'm gon' keep on burning track. Do you get what I mean? I got faith in my dream. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah, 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 yeah. Oh, and I know you love the way that I'm gon' keep going. Yeah, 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 can't do flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, ain't something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. As tecnologias secretas da Festa do Peão de Barretos. As tecnologias secretas que movem a Festa do Peão de Barretos. Como uma cidade temporária para quase 1 milhão de pessoas funciona sem parar. Você já imaginou o que acontece por trás da maior festa sertaneja da América Latina? Enquanto milhares de pessoas assistem aos shows e rodeios, uma verdadeira operação tecnológica trabalha nos bastidores. Biometria facial, inteligência artificial, drones, monitoramento em tempo real, reconhecimento de placas e centenas de câmeras espalhadas pelo parque. Mas a pergunta é: como uma cidade temporária com quase 1 milhão de visitantes consegue funcionar durante 11 dias sem parar? Hoje você vai descobrir as tecnologias que transformaram Barretos em uma das operações de entretenimento mais avançadas do Brasil. Uma cidade temporária. O Parque do Peão possui cerca de 2 milhões de metros quadrados. Durante o evento, ele funciona como uma cidade completa, com alimentação, hospedagem, comércio, estacionamentos, segurança e transporte. Para coordenar tudo isso, sistemas digitais monitoram operações 24 horas por dia. Biometria facial. Uma das tecnologias mais impressionantes é a biometria facial. O visitante cadastra seus dados ao comprar o ingresso e sua entrada é validada automaticamente nos acessos ao parque. Isso reduz filas, aumenta a segurança e dificulta fraudes com ingressos. Segurança com câmeras inteligentes. A segurança utiliza dezenas de câmeras de alta definição com visão 360 graus, zoom automático e monitoramento em tempo real.
As imagens são acompanhadas por operadores especializados em centrais, equipadas com grandes painéis de vídeo. Reconhecimento de placas. Nos estacionamentos, sensores identificam automaticamente os veículos. O sistema lê a placa e libera o acesso sem necessidade de tickets impressos. Tudo acontece em segundos. Drones nos céus de Barretos. Os drones se tornaram parte fundamental do evento. Além das imagens aéreas espetaculares, eles ajudam na cobertura das provas e produções audiovisuais. A operação é tão séria que exige autorização e credenciamento específicos. Inteligência artificial. A edição mais recente trouxe assistentes virtuais e sistemas com IA para ajudar visitantes. Pelo aplicativo oficial, o público pode consultar horários, localizar atrações e montar roteiros personalizados dentro do parque. Palcos de última geração. Os palcos utilizam enormes painéis de LED, sistemas modernos de iluminação e recursos audiovisuais comparáveis aos de grandes festivais internacionais. Em algumas edições, milhares de refletores e estruturas gigantes foram instalados para criar experiências imersivas. A TV do rodeio. A cobertura do rodeio também evoluiu. Transmissões utilizam dezenas de câmeras e drones FPV e recursos de super câmera lenta para mostrar detalhes das montarias que seriam impossíveis de perceber a olho nu. Quando pensamos em Barretos, normalmente lembramos dos cavalos, dos peões e dos grandes shows. Mas por trás dessa tradição, existe uma gigantesca estrutura tecnológica funcionando 24 horas por dia. Uma verdadeira cidade inteligente criada para receber centenas de milhares de pessoas. E agora eu quero saber, qual dessas tecnologias mais te surpreendeu? Comente aqui embaixo e não se esqueça de se inscrever no AGV Tech, porque aqui a tecnologia tem história, tem futuro e tem batalha. Valeu! Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement. Yeah, there's no replacement for persistence. It's a patience. Yeah, in this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring, and I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.
Todo grande vídeo começa com uma ideia, mas a edição é onde a mágica acontece. Transformamos gravações em experiências. Edição Adriano Garcia.